Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera John. Semoga kita selalu diberi kesehatan, rezeki yang berlimpah dan pastinya selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Oke John, kita berjumpa lagi di channel liburan saya. Oke, kali ini saya mau setting layangan John. Ini John, layangan ini John ya. Ini layangan ukuran 80 cm John, sendaran 1,20 meter. Oke, langsung saja John, ini persiapan John. Wah, banyak layangan John, persiapan. Langsung saja John, kita terbangkan muangnya kenceng. Habis tak? Tapi nggak mau bermelayangnya. Dulu. Baca Nora. Hah? Apa cuaca? Ini loh. Wih. Nah, ini diam. Bentar. Ini ada Rara ya, ada Rara. Bacaan ada Rara. Bacaan gantian ki. Enggak tak utang ki. Oke John, pakai kita kado John. Pakai kita kado. Oke lanjut. C lagi A minor D minor ke G ke C lagi A minor D minor ke G ke C lagi. Masih nengleng John, nengleng ke kanan sedikit. Oke, kita turunkan dulu. Oh. Muter John.
Tadi muter ke kanan ya. Lanjut. Udah lumayan Jon. Mantap Jon. Sebenarnya peple Jon. Aduh, peple. Peple, sebenarnya peple. Lumayan Jon, udah lumayan stabil Jon. Ini tinggal benerin staren aja. Oke mantap Jon. Udah stabil Jon. Kendalanya cuma di sendaran ya Jon, peple. Mantap Jon. Untuk video kali ini cukup sekian dulu. Terima kasih udah nonton video dari channel. Kalian waktu kita sambung lagi, kita bikin layangan lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi. C A minor, re minor, ke G, ke C lagi.